Kupiga kura ukifika, tuwe na amani kwa ajili mwenye tutachagua atakuwa wetu, mshindi atakuwa wetu, mwenye atashindwa atakuwa wetu. Na ayio kagenderete omobua Azimio One Kenya nigo bagenderera ne chikampeni chiabo rituko ria rero ase orogongo rwa Western Kenya ase bagenda gweyakera ekoko bagokwana korwa ase ekaunti ya Kakamega bakorogwa nomorai bw'ekiama kia ODM Raila Amolo Odinga nigo bateba buna mbabegete emerwe ebere eisaine ane ase ogochoikerania amagenderero baise gochorwa ase obochori bore bosio koyeraha ense Ere nomokonyi oye Martha Karua. Obomo bwa Azimio la Umoja nigo bwagendereire chikampeni chiabo ime y'ecounty ya Kakamega. Bakoragwa noyokoiruruki ebendera y'obomo obwo Raila Odinga amo nomokonyi oye Martha Karua nigo baerera aria barachi goikerania ase obogambi bwabo. Abarai baba bagoikerana ase chinsemo echio nomobunge o Suna East Junet Mohamed, Peter Kenneth negati y'abande. Nigo baira ribaga erio goakera Raila Odinga ekoko erinde koeneki obobui ase obochori obonene bore bosio. Tumetembea hapa Matunda, tumetembea Kakamega yote, tumetembea mkoa wa Magharibi na nchi yote, na sisi tunajua baba na mama watapata 70% mukitokezekea. Gokwana ime ya Lugari, Raila nigo ateba buna nigo chingaki chiaikire korwania obokurumi. Nigo boigo aria eira gochia gokinia chisemi, naboigo esecta y'obochenu. Tumesema adui wetu wa Kenya ni wanne: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Kwa upande wa ujinga, watoto wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Ugonjwa tumesema sisi tunaleta mpango inaitwa Babacare. Gokwanera abamenyi b'ensemo eyio, Karua nigo abasaba korigereria aase oboime abarwanereri baria baregeti, na gochora abarai abaronge, erinde koeneki obogima bwaororobire. Uchaguzi wa mwaka huu lazima tujiulize, nani tunaweza amini kulinda haki za kila Mkenya? Nani tutaweza amini kulinda rasilimali za Wakenya ndivyo ifanyie Wakenya kazi? Mimi najua farasi ni mmoja na yule anafaa kulinda Wakenya sio mwingine, ni kinara wangu Raila Amolo Odinga. Oyokorigia ekerogo ki'obogavana bwe chinsemo echio Fernandes Barasa nigo airaneria Raila mbuya mono ase okorigereria omosubati naboigo komoa ribaga ase ogosoa obogambi. Boigo nigo aenekeri abamenyi b'ensemo eyio buna mbachikoeneki barendire chikura magega y'obochori obonene gokorekana. Kama gavana wako wa pili hapa Kakamega County, nitatoa vijana wote kwa vijiji ili watoe watu wakuje kupiga kura na baba aweze kushinda yule mchawi yule mwizi wa mahindi ambaye anaitwa William Ruto with over 70%. Semeni inawezekana. Frida Kerubo, Ndizi TV.